Hello, welcome to our channel. Our channel is called T-Rex and Panda Simple Eats. I'm T-Rex. This is Mama Fat Fat. Panda is working the phone. On today's episode, we have squid filled with chicken, shrimp with clear noodles, papaya salad with variety of veggies, stir-fried clear noodles, and we also have boiled peanuts. สบายดีพี่น้องป้องไปสุผูสุคนมาเบิ่งตุ้ยกินข้าวเด้อวันนี้นะบ่เป็นเอิ้นมากินทำบ่ได้มีตำบักหุ่งมีกุ้งอบวุ้นเส้นมีปลาหมึกยัดใส่คันเฮาเอิ้นน่ะปลาหมึกแล้วก็มีไก่น้อยนึงมีวุ้นเส้นมีอันน่ะเส้นร้อนหั่นน่ะใส่ยัดแล้วก็มาปิ้งมาย่างมาเด้อกินซีฟู้ดบ่ได้ก็เลยขัวตั้งแต่เส้นร้อนใส่ข้าวใส่ไก่กินมาเด้อมากินน้ำตุ้ยเด้อมีบักต้มบักถั่วดินน้ำ It is Sunday, which is football Sunday. I am going to dig into the squid tentacles. As y'all do notice, I have on my squid hat with the squid tentacles. Yay! หนวดปลาหมึก Right here, I'm going to dip the squid tentacle in this sauce, which is very good. Pet. Make sure you got your dunk all of it in there, swirl it around. The T-Rex already. How's everybody today? It's Sunday. Hope everyone's having a good day so far. Today on our menu, our special menu is Seafood Sunday. We have curry shrimp with clear noodles and with yellow peppers, and that is stuffed with chicken, clear noodles or glass noodles. In Lao we call it, or in Thai we call it wun sen, and then we bake it. My saliva is going crazy right now. And we have our special papaya salad, very spicy, with varieties of vegetables. All this, we will upload our recipes and Matthew tweet how she throw it down in the kitchen. So, what are you guys doing today? I am eating shrimpy shrimp, and we're gonna watch some football. I'm actually asking the viewers, silly. Some of the viewers are probably drinking beer and watching football on the big screen. Oh, hablo español. Say hi to our Spanish subscribers. เป็นจังไดเมืองไทยเมืองลาวน่ะสิออกพรรษาเด้เนาะ Yes, the shrimp is red Argentina shrimp, รักบาท jumbo size. Wow. And I love Look at all the sauce, the curry sauce. I love how Mama Fat butterflied them. Yes. Lady butterfly. ออกเดือนที่นานี่ก็ออกพรรษาแล้วผู้เฒ่าผู้ก็ตักบาตรญาติโทบแล้วเนาะออกพรรษาลาพระเจ้าเข้าขึ้นเล่าก็บุญธาตุหลวงเพิ่นว่าน่ะ And here we also have Mama Fat's boiled peanuts. It really sucks, people. They have to run the camera. I want to be eating too. Right here. Next, I think Mama Fat should do some curry boiled peanuts. That sounds amazing. Red curry boiled peanuts. Sounds fantastic. Hope everybody's having a wonderful time with family, friends, and even by yourself, enjoying your time alone, eating, watching TV, watching YouTube, watching us, hopefully. Hope we could be part of your daily entertainment. I think one video, since we mostly do lunch and dinner, one video we might need to do a breakfast episode. Definitely. Please subscribe. Don't forget to subscribe. Show us some love so we could continue recording
our daily eatings, our daily buffet eatings, just simple eats, 30 minutes meal. Covered by Master Chef Matthew Tui, aka Mama Fat Fat. เป็นยังไงพี่น้องเบิ่งกันเด้อคนไทยคนลาว พี่หนาวแล้วเริ่มหนาวละ กดกระดิ่งรับชมด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะชมคลิปหน้า แซ่บเด้คนไทยกล้องก็น้ำลายไหลไปน้ ไม่กินได้ได้พี่น้องเอ้ย ำมาเด้อมาเบิงกันไปอยู่ใกล้อยู่ไก่กับเบิงอยู่ใกล้กับมากินน้ำกันมาซุ้มข้าวซุ้มน้ำ วันนี้มาแต่ฟลอริดาเมื่อยแฮง เว้ากับเว้าบ่แรงบ่หลายเมื่อย เบิ่งแล้วก็อันกดซับตะไคร้แจ้งเตือน เอาบวงกินกับบ่กินมือคือเก่าเอ้ยเขากินมือล่ะ I guess I'll save some shrimp for the camera person today. Thank you very much for your time and being considerate เรียนหัว of the แม่ camera person. สิบ่ได้ตะคอบ่ Every time I try to get in the video, the video messed up. So I have to be behind the cameras at all times. Sorry. Either the camera drops or we get phone calls. ว่าสิเข่ากล้องแล้วเนี่ยแม่นกับมีอย่างเกิดขึ้นก็เลยไม่ได้เข่ากล้องกินน้ำข้าวเจ้าก็เลยน้ำได้ใดจริงๆแหละ เจ้าได้เป็นบ่ได้เป็นนางเอกเป็นแต่นางร้าย เล คอยสิ ย เป็นนางเอก จริงน่ะแมนตัวแม่ก็ได้เป็นนั่งไล่ตัวเซ็กซี่ป่ะนี่ นางร้ายสมุดบ่ เลยคุณแม่แขตบซ้ายตบขวาแล้วบ่ หมูหมักดอกตบใส่ตบหัวตบจูบ เอานางไล่ So beautiful, the presentation and everything. Look at all the curry. Look at all the spices. The boiled peanuts. A little salt. Oh, look at that squid stuff. It's so yummy. Especially, my favorite part is the tentacles. Mm-hmm. Yeah. Wow. Can't wait to chomp on it, people. Can't wait to F things up. มากินหมดได้นี่มาแม่มากินแม่ So I guess most of our food is finger food, pretty much. Yeah. It's yummy food, delicious I know. food, easy food. You guys have a clown in back behind you. Yeah, wonder if that's the evil clown that'll come alive. He want to join too. Let's see if we can get a better view of him. He's right there. Yeah ก็เบ้าเล็ดเบ้าหัวกันแล้วพี่น้องเอ้ย As you can see, our Christmas tree ready for Halloween. Yes, we got the We witch. have a bear, a witch, a Reese's. We got another skeleton. Mhm. We got a pumpkin on top of it. Yes, we do. And look to your right.
We got some trick or treat bears. Mm-hmm. And we also got nice fall decorations up there too. Yes. ว้าวแม่บ่เห็นเด่นอันนี้see that Yes. And we have our neighbors mowing their lawn. เขาจะตัด Every time we try to record a video, they always have to mow the lawn. It's like we set an appointment. เอาแม่กินเลยกินต้มตัวดินโอเค All right. Okay, it's a wrap, people. Till next video. Take Okay. care. มื้ออื่น I will not be muzzled. Bye. Take care and love yourself. And take care of each other. Bye-bye. See you next Bye. episode.